Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, guys, di pagi hari ini kita akan memasang perangkap burung ruak-ruak, guys. Lokasinya di perkebunan kelapa sawit, dan ini alatnya. Oke, lanjut kita akan ke lokasi. Itu ada kawan yang lagi bikin tempat. Ini di perkebunan sawit warga, guys. Oke, guys, kita lanjut. Sip. Oke, itu perangkapnya. Kita memasang tali dulu, guys. Sudah ada kedengeran, guys, burungnya. Sangat ramai, guys. Oke, guys, proses pemasangan jaringnya, guys, hampir selesai. Nah, jebakan ruak-ruak. Kali dulu, guys, biar kuat.
replika burung ruak-ruak guys, untuk menipu dia nanti mendekat. Tinggal kasih pengeras nanti. Oke, kita kasih pengeras suara ruak-ruak biar ruak-ruaknya ada mendekat. Oke guys, kita tinggal dulu guys, karena jebakannya udah siap.